Hello, amar morom kuri thaka bhai kokai sob logote Isor morom salam janai di ase. Aru apuni khan sob logote amar channel te welcome kuri ase. Aji Palm Sunday. Itu laga lesson tu ama khan hodai sal sal te huni thake. Hoile bi aji bi ekta notun kotha nishina Bible ekta puri kene ami olopman etu kobole chesta kuri ase. Last tak hunibo karne, sabo karne ami request kuri ase. Ami khan Bible tu puribo, Bible tu Luke chapter 19, verse 28 para 40 tak olop lamba ase. Ami sob tu Nagamese para puribole chesta kuribo, pronunciation bi bhalke ulabo nware. Acha, etu nopura time te Palm Sunday bole etu ki karne koi? Etu khan tu theologian para, pastor, missionary khan para ama khan logote samjhai kene bishi manu etu buji kene ase. Kunuba tu etu nubuji bi thakibo pare, hoile bi aji etu koi nathakibo. Hoile bi Isor keneka pari kene Jerusalem te humaishe, pari kene bole kowa tu ki karne humaishe, aru tate ki ki kam ulaishe, etu tinta, three point ami kobole chesta kuribo. Bible tu puri kene ami etu olopman atma te Isor para moi ke bujibole dia, etu olopman loi anibole chesta kuribo. Mone mone apuni khan alchi nohoi kene etu Bible tu hunibo karne Nagamese para hi puribole ase. Kowa nishina pronunciation bi bhalke ulabo nware. Luke chapter 19, verse 28 para eneka puribo. Aru tar para hitu kotha koi di kene tai khan age age tar Jerusalem te jaise. Ketia tar Bethphage eneka likhi na ase, aru Bethany osor te thaka Olive eneka kowa pahar ekta te ahise, tar ke duijon chela ke pathaise. Aru koise, "Tumi khan age te thaka bosti te jabi, tate jua homoi te manu khan ketia bi napuha gadu ekta bandi kene tumi khan para dikhibo. Hitu khuli kene yate anibi. Jodi manu khan para tumi khan ke hudile, 'Kile tumi khan para hitu khuli ase?' Tumi khan para eneka kobi, 'Probhu nimite hitu lagi ase.' Hitu karone kun ke pathaise, tar khan jaise aru tar para ki koise hitu thik paise." Aru tar khan para gadu tu khuli thaka homoi te hitu laga malik khan para tar khan ke koise, "Ki, tumi khan para gadu tu kile khuli ase?" Aru tar khan para koise, "Probhu ke hitu lagi ase." Aru tar khan para hitu Isor osor te anise, aru tar khan laga kapra hitu gadu opor te lagai dise, aru tar khan para Isu tate bohibole dise. Aru tar gadu opor te bohi kene jua homoi te tar khan laga kapur rasta te bhichai dise. Olive pahar rasta te nami ahi kene tar Jerusalem osor te ahi thaka homoi te ganti kuribole napara chela khan para koise hoi kene tar para ki nam kam kuri dia tar khan para dikhise. Hitu nimite Isor ke stuti kuri kene jur para awaz ulaise aru koise, Prabhu laga naam te aha raja ke ashish, mahima, sorgor te shanti aru sob pra ucha sorgor jaga te gorob hobi. Aru logote thaka Pharisees khan kunuba para tar ke koise, Guruji, apuni laga chela khan ke gali dibi. Tar jawab dise, Moi tumi khan ke koi ase, jodi hitu khan chup chup thakile pathor khan para hala kuribo. Eneka Isor koi dia kam khan ola tu Bible tu koi ase, ama khan sob manu hunise. Hitu opor te ami amar logote aji phujor te ami 1 baji 2 baji nishina te uthise. Eko itu lesson kobole, video banabole tu bhabana bi nai asile, hoile bi mon te Om Shanti nam te ekta dunia logote Isor laga kotha tu kobole mon hoi kene ahi ase, ahise. Hoile bi, ai, sal sal te kiman koi thakibo bole mon te bhabana hua time te itu point tinta ki karone itu pari kene Jerusalem te homaise bole ekta point olabo. Duta point te gadu laga malik para kile itu khuli kene loi jua time te eku koa nai bole itu laga point ekta kobo. Last te ki karone dusra din te toh hoile Isor logote, Isor laga kotha mana bi manu thakise, namana manu bi thakise, alag alag itu nishina bishi manu tu hoile Isor logote against manu hi thakise. Kintu hitu din Jerusalem te tu kile sob manu para kapra sapra, ghas sas kati bhijai di kene itu nishina itu raja banaise bole point tinta tu amar logote koi kene aha nishina. Moi doctrine laga tu moi eku najane, theologian manu nohoi, hoile bi atma te Isor para ami ke bujai dia hitu olopman bhag kuribole mon ase. Acha, etia amar khan Bible pora tu amar khan buji loise, ketia tar pari kene Jerusalem te homaise bole koa tu, hitu opor te amar khan olop etu kotha bujibo. Kile pari kene bole koa tu etia tar baba, tar dunia te, Isor tu dunia te naha time te, manu khan Abraham pra loi kene, Noah khan pra loi kene, etu John tak, etu prophet khan sob select kuri kene, etu lead kuribole dise, dunia hoile bi para nai. Etu karne Isor tu dunia te jabole program banaise. Aru etu program tu horu moru laga program nohoi. Hoile bi manu hoi kene jabo, aru manu laga dukh tu ki ase sob tu eke pukhibo, aru etu nishina tar ke insult kuribo, tar ke maribo, tar ke morai dibo, hoile bi etu basi kene ahibo bole program tu tar baba khan sorkar te tar khan meeting kura tu amar khan Bible te buji kene ase. Etu karne etu kam kuribole tu, aya, etu kam tu dangor tu dangor ase, hoile bi ki kuribo, upai nai koi kene etu kam tu moi paribo, moi kuribo koi kene Isor pra tar mon te ekdam etu promise kuri kene nami ahi kene manu pra jonam pai kene ami khan huni thaka, jani kene thaka nishina, eneka tar aste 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 dangor hoi kene ahi, tar tu Isor ase, hoile bi tar ke insult kura, aru tar ke tar dukh pabole sob tu dukh pai kene kuri kene turning surning sob loi kene etia tu khali mori bole tu he baki ase. Iman tak tu, kintu tar kiman kam, tar logote temptation kiman, tar logote insult kura, tar logote ekdam horu bonai dia, tar logote ekdam etu nuhua nuhua kotha, tar logote tar ki kobole point nuhua laga kotha bishi koi kene, tar etu sob tu pari kene rukhi kene, Etia tu last moribole hi ase. Etu phasi ahibole aru power te tar uthibole tu etu tu hoile ekdam etu kothai nai. Kintu moribole tak tu tar tu etu kam karne dunia te hikabole, tar dunia te ki log kuribole ase, etu sob log kuri kene etia tu hoile, etia tar ji hoile bi dunia manu bisas kurile bi nokurile bi, tar ke jinaka bonai le bi, tar tu mori kene phasi ahibole laga kam khotom hoi kene etia tu Jerusalem te last homa tu tar ke raja bole declare, dunia sob manu pra declare kuribo, janibo karne tar hitu program tu bonai kene humai jua tu etu laga lesson tu ami khan pai ase. Etu karne dusra din tu hoile tar ketiaba jaga tu kunuba jaga tu hoile lukai kene bi phiraise, aru kunuba logote tu hoile lukai kene kotha bi patise, kintu hitu din Jerusalem te huma tu hoile sob bi tar tu raja ase bole, dunia te akas te sob jaga te tar tu raja ase bole, Isor laga bacha ase bole, sob monote dikhibo para aru janibo para karne tar hitu kam tu ulai dibo karne tar pari kene manu khan tu napuchibo pare, tar manu khan tu hoile hitu nuhunibo pare, hoile bi tar tu mon te tar baba tar dujon tu atma tar dujon tinjon tu tai khan sob tu kam tu paribo aru pari kene aha sob tu khotom last te Jerusalem te huma tu etu karne pari kene humai tu bole ami khan puja tu etu lesson pai ase. Etu karne manu khan jinaka jinaka kurile bi hitu din tu tar power loi kene huma bole ami khan tate buji kene ase. Kile mane tar power loi kene huma tu hoile manu khan sob laga mon khuli dia tu ami khan tate buji ase. Two point te katu laga malik tu, katu laga malik Bible te eku likha bi nai, aru etu likhi nathakile jodi etu eku alochona nai bole, phone thaka time bi nohoi, nohoile ba kunuba etu manu age te jai kene etu moi karne etu katu tu dorkar lagibo de, lobole aha time te etu apni khan eku nokobo de bole alochona kuri kene bi nai. Hoile bi ketia etu katu tu notun bacha dangor hua kunu bi tate kunu bi utha nai, etu logote manu utha nai. Hitu laga tu Isor bohibole tu tar second hand te bohile nohobo tu na. Etu laga meaning tu etu kunu utha nai, etu katu tu ekta ghor malik ghor te ase. Aru tate bandi kene ase. Malik khan bi ene sari kene pala bi nohoi, ekdam mon di kene chenor chenor pra harai di ase na, nohole ba dud sud thik ma pra di ase na nai, etu hodai sai dana sana thik khai ase na nai, bimar simar hoi ase na nai, enika sai kene bandi kene meaning tu bishi dorkar thun tar khan karne etu katu khan tu amar khan etu Bible te buji ase. Kintu hitu tu ahi kene duta chinla basoni ahi kene etu huda bi huda nai. Asul tu, "Oi malik, eneka eneka pothaisile, etu karne etu mangi ase," bole bi kobo lagisile, kintu etu bi eku koa nai. Hoile bi chupchap ahi kene chur nishina he ahi jaise etu. Tu khuli kene thakise, tetia malik khan tu hudise, "Ki karne apni khan khuli ase?" Etu Isor logote age te kotha pati kene thakile jodi eneka nohudi bole asile tu na. Kele tai khan kotha di amar khan buji ase, ki karne khuli ase, eneka huda time te, etu tu Prabhu karne dorkar ase bole koa time te, Prabhu karne dorkar ase. Ki jane Isor tu hole tai khan bi jani kene bi huni kene bi thakibo pare, na nohuni kene bi thakibo pare. Kintu Prabhu Isor karne dorkar ase bole koa time te, tai khan mon tu ekdam etu tai khan logote etu eku bhabana nai, ekdam etu lobole mon, nohole ba morom, etu amar laga ase, kele nohudi kene eneka loi ase, etu tu insult kura ase, eneka bhabana kuribo lagisile. Kintu Isor pra hitu din karne tu mon khuli dise, manu khan laga mon khuli dise. Etu karne Isor karne eku kobo para nai. Etu nishina eku etu bhoi pra kobole para nuwara bi nohoi, nohole ba etu ki ekta, etu bodoli poisa pabo karne, nohole ba Isor pra support kuribo karne bi bhabana nai hobola. Hoile bi, ai Isor, sob tu Isor laga hi ase bole puja, tai khan mon bhitor te etu ulabole dise etu. Etu karne malik pra tu kile etu eneka loi ase, kile huda nai bole, aru dam laga bi kotha bi pata nai, kineka aru ketia ghurabo etu eku kotha pata nai. Ki karne Isor pra tu manu khan mon tu sob tu anando bonai dise. Hitu pra amar khan bi Isor ketia mon khuli dibo, amar khan Isor ke bisari jodi, hitu nishina hi Isor karne tu eku nabhabibo, Isor karne khali bhal hi bhabibo, anando hi bhabana hobo, itu laga meaning ami khan itu buji ase. Tin number, last te, poila tu hole Jerusalem te bi hole bi, dusra jaga te hole bi, kunuba tu hole itu Israel laga raja ase, aru itu Prabhu pra, Prabhu ase, itu Isor pra, itu manu nohoi, itu tu Isor laga ase bole koa time te bi kunuba biswas kore, kunuba nokore, alag alag eneka thakise. Kintu hitu din Jerusalem city te sob manu pra halla chilla ulai kene, Prabhu naam te aha Isor tu amar khan itu dunia te ahi ase bole koa tu. Kile tar khan tu Isor pra itu bimar manu bi bhal kuri bole dise, mori kene thaka bi bachi ahi bole dise, aru khua lua nathaka time te bi khua lua tu hole asani pra ulai kene manu khan lakh lakh hajar hajar logote khilaise. Itu nishina Isor power tu bishi dangor, itu nishina aha tu. Aru ki jane, hitu laga power loi kene, hitu nishina he dunia te rule kuri kene, etia tu manu bi nomoribo, morile bi tar bachi ahi bole dibo, bimar hole bi tar he bhal kuri dibo, aru kam nokori bi khabole ene pai jabo bole, itu hisab, rule hisab te he jabo bole, manu khan mon te bi bhabana kurise bola. Itu karne tar khan jor se bishi hala kuri kene, Isor tu raja ase bole hala kura time te, Parisi manu khan kunuba tu, Isor, apuni laga basoni khan logote gali dibi na, dhamki dibi na, iman hala kuri bole kile di ase bole awaz ula tu amar khan dikhi kena ase. Hitu nishina puja manu aru napuja manu sob tu Isor tu amen bole hitu din tu raja declare hua din tu, itu dunia te raja, dunia akas sob te tar raja bole declare hobo din karne, itu hoi tar ke tu piche te tu maribo, hitu welcome kura manu khan he tar ke maribo, hole bi hitu ek din karne manu khan sob mon khuli dise, aru hitu nishina he ulta atma tar moribo, tar bachi ahibo, sorgo te jai jabo, aru atma bothai kene manu pra bi etu nishina atma lobo bole, tai khan tu lesson tu etu iman bujaise, hoile bi buja nai. Tai khan nabuji kene, Isor kineka raja hoi kene, dunia te etia koi kene aha nishina, dukh sukh eku nai, kam sam mon dukh kuri kene, aru etu nishina dukh kuri kene bisar bole, kam kuri bole eku nai, hoile bi Isor logote he mani thakile jodi, Isor laga piche te jaile jodi, khua lua aru etu nishina bimar simar sob tu tar changa kuri kene, aru tar pra he facility di kene, etu nishina rule kuribo. Aji dine kineka government pra rule kuri ase, etu nishina rule kuri jabo bole, tai khan etu buji kene he Jerusalem etu raja tu bona bole dise. Aru etu opor te Isor logote ekta complain, etu Pharisee khan complain kura tu ami khan dikhi ase. Iman hala kuri bole nidibi na bole koa time te, Isor ki jawab dise, future, aji din tak karne koa Isor pra tu, hitu khan hala nokurile jodi pathor pra bi hala kuribo bole koi dia tu, hitu lesson tu amar khan buji ase. Amar khan Isor laga kotha tu dunia sob te sakhi karne, Matthew chapter 24 te likha nishina, sakhi karne apuni hunise na nai bole, huna nai to bole nokobo karne, sakhi kuribo karne whole world te itu Isor laga kotha tu prochar kuribo. Hitu time te last homoy te ahibo bole koa tu. Hitu khan, itu karne basoni khan logote, itu dunia te ami hika tu, amar kam tumar khan logote hika tu kuribi de, moi second coming naha tak tumi khan hitu puja tu bukhibi de bole, Johan chapter 21 last phale ami khan puri lisu de tate, itu Peter logote, tumi moi logote morom kuri ase naki bole huda time te, Peter pra hoi, Ami morom kuri ase, apuni logote morom kuri ase bole apuni jani ase bole. Isor aru bi hudise, tar jai jabole etia. Tar ke marise, aru tar bachi aha pisote, tar manu khan logote samjhai kene, sob kam tu samjhai kene, last te etia tar Jerusalem te humai kene, itu jabole, itu khan lesson sob tu dikhai kene, Isor pra koa tu, tumi khan amar laga kam kuri thakibi de, moi naha tak bole koa tu. Itu nishina, itu karne, itu tar khan pra hala nokorile bi, pathor pra hala kuribo bole koa tu. Aji whole world te manu khan pra itu bajar kuri ase. Aru itu manu khan pra hala nokorile jodi ghas pathor pra bi hala kuribo bole Isor promise kura tu. Aji itu nishina Christian manu logote, Isor logote biswas kura khan logote himan dunia pra ghin kuribole shuru hoi jaise. Ami laga video te koi kene ase. Dunia te amar khan logote ghin kura tu bishi ulabo. Aru itu nishina Isor kam kura manu khan logote sabole mon noha tu bishi country ulabo, bishi manu khan ulabo. Hoile bi last te Isore promise kura nishina tar second coming tu ahibole ase. Itu karne aji Palm Sunday laga kotha koi ase. Tar Jerusalem te kineka pari kene, tar dunia te ki kam kuribole ahise, itu sob tu pari kene, khatam hoi kene, poila koa nishina, tar khali moribo. Itu hi last baki ase. Itu tu hole manu khan ke kotha pati thakibole, discussion kuribole homoi nai, tar ke maribole he ase. Itu last khatam hua Jerusalem te pari kene huma bole koa tu, itu logote koa ase bola bole ami ke puja ase. Itu karne amar khan dunia te, amar khan bi Isor naam te sorgot te jabo karne, amar pap karne tar jiban di kene, tar bhal kam kuri kene jai jai ase. Amar khan Christian manu logot bi Isor logote kun ahibo, itu nishina bhal kam kuri kene ahibi, titia he tumi khan bachibo bole koa tu. Amar khan dunia te ahi kene Isor logote jani kene thakibole tu mon, Isor nishina tu thakibole mon, kintu amar khan logote temptation aha time te ami khan Isor nishina rukhibo nuwarile jodi amar khan sorgot napabo. Itu karne amar khan karne itu dunia te aha tu program tu amar khan dikhi ase. Itu karne para tak Isor logote rakhi thakibo. Aru Good Friday aru Easter Sunday amar khan log pabo, lesson pabole ase. Itu khan karne, itu din karne amar khan akha kuri thakibo bole. Itu laga kotha olop koi ase. Isor laga kotha huna bole sob Isor ashirbad. Next video te log kuribole prarthana kuri thakibo. Salam.